Amu tenishukunye naa, aliki oshiake ntae ajoki ore ake pishukunye enkiguana e abori. Ore enapa olong nikintirishakita lewa naa toosipati oshi kiarita amu mikimorisho. Naa Enkai kijo piing'or etii keper peeta entoki nadamunye iyiook etipika dukuya iltung'anak matori. Kirrip enkop enye naitai mutie ekenyua layiok oojo kitoki ayieu erikore. Ajo sinanu pilotu alo ayiolou neponu aariku enkiti tung'ani apa naitung'ua Mao naewuo alo amor iyiook eji piing'urari tenaa keshukuni iyiook maitumia nena kutiti naatashaikia. Naning ejo ore ninye nena kaibarra netimira ninye mpaka enkurare menye. Kai nena taa kias iyiook ashukokino ewuei naijo ine. Eyia enkamaku ina? Kayieu naliki intae ajoki ore amu aishoo apa warning ajo teneroro Mara ward netum naa anoto Lenkipika te milioni netaa kaitoki ajo ata teneroro Narok West. Enchoo iyiook ele arrabal loo lewa murata naa teneponu nena kijijini naarikito irkulikae embung'a nkejek. Enkilikuana entiaki kaa kakwa koti kuna nigira ayaki iyiook amu lelo tung'anak ilasiolok naa laso Kenya laa kenare ninye naaji ata tenaa kitaasi kulie naagol kake enchoo duo matapal amu keponu nkatitin. Amu atii ake apaelong amaa ninye tenikiwor naa kejo naa embuku oo Roma neenyita pooki kitoria ore oringo onapita olaiguanani naa olalem oitadoiki iltung'anak emurto. Amaa ninye tenikiwor naaji teneme naa empiris ake namanita iyiook pemikias ina kemutiki doi naa ore nena muruan muj nikiarare nemeeta oloota oringa. Iyiook dii oota oringa le kuna kishu. Neeku kemanaa ninche aing'oru. Amaa naaji tenaa kenapa rishata niyiololo oolapa tasati lemeng'as aapikipik laijo ilo loogilisho ashu ilo looyiele nenata dii idipa atupuku orpolosie le oro naa metayioloi ajo ore taa apa fulani entapaashaki ilarikok amu eikunaki apa enaje naje najo. Nemiyiolo apa lelo tasati. Ata musa naa nejia ikuna. Ore enapa murua naji noo Kora oloo Dotan naa ketiakaki Enkai nchoo egolo enkop. Neijiori moruak onkituak enye neitirring'a irkulikae aasukari neriki torpurkel. Ore taa ina golon apa Enkai natuputo lelo naa ninye natuputo iyiook. Neton ake kindim aipotu Enkai teshumata aatoliki ajoki wuang'ie inkik naatii ene pee kipuo dukuya. Naa tenajo nejia naa kayiolo ajo kainyoo ajo. Neeku kayieu naomon intae ajoki ilo lewa losenetoi. Agira aing'oru kura inyi e Narok West. Embung'aki enkaina kiara olayiok kumok. Kake kaisho Enkai enashe amu ore enaa enalio mpaka ene naa ninye eipenesa tena safari inyi. Amu ore tenakata kiata olayiok lo Lekoros, kiata lolo Loigero, kiata lolo Lenkoitoi, lelo aini taadii ake okulikae kumok kake ijo dii kagira alaikino amu kajo aas esabu nemarup koon naa Enkai oshi aitang'as elototo ai. Ijo dii kajo kapuku tiito ormoruo obo oning'o tine likiara te station nabo ashu tiare najo apuku mookure etii letaa likae otii leme. Najo apuku tine abau ene etaa likae obo ake oning'o tene nemitoki aning'o tenabaya endonyo narasha. Neeku ijo kaagira ake aitalio kulo moruak kila kona enatii kiguana ole Kitopi nasipa atolikio intae ajoki etalie. Ore enapa olong eetae olapa moruo oji Kipchoge Keino ogira amirare esaa naa ore apa enataasa ilashumba naa keitayuni irmoruak ono kila kona oiriamariyie metabaiki likae. Ore peenauru lelo neishori kulikae nejia taadii etiu ena kiguana tenakata e Narok West. Ining'itoto naa eikununo te musho oonkishu tidie. Netii kulikae laa ende wueji ewuasare niyiololo nemaiko nanu amu nejia etiu. Netejoki apa etii oltung'ani